Oi, bidi. Hala, Teron hem cruiser number ave ma Kanang Ram? Ave ko, Ronghang hem number abang do ta. Ai ko, tumi ke lapu lapen ha Phangcho hem puri dun chitlo, pini konatlo. Toko, hala, Ronghang call plum ta ning siksak de lo. Ai ka, switch off ta ho jo. Lake, call ipu chini lor si lake off chenam lo. Tumi pen lako ke pu ke sekak le dam itho, dam juru ni pini la. Ai ko, baha ok cholong kali, baha buhi lo le. Pon cholo ke ante, hem non rong nang da. Hei ka, ne ne piso along pen tam longle po, ni thom lo hem kelele. Kopi bole la? Arnisi dak Terang hem se kli ok cho eton ke Rongpi hem dun sula. Ai ko, nang nangpok ma pok jarong la ke ho. Mate sa kep jarong ma? Sa kep kali, ingkoi thomkep la nang era chok niki. Pini ke hem che, oh, che. Pini hem che na melo po bang. Lake, nangpathi toilo, anke rong se kli an nangchodun lapo pelo bo. Eko chethan ra ne lo cholo ho. Tota men ejore po pela. Chekak na ho. Morning sam lo chitung na. Oi, to tonte mo ne hem nanghang rai no. To. Dei. Dei. Oh, hello. Choi tangka nangkethon si thomkep kavedetlo. Nang ta chinilo bo. Business along ke sikai si vel kangbo ta loss. Non ne thomkep thulang. Nangchethon non mat. Non ke. Da nam rei bui ke. Lang an ke chinglu papri paprai tha ko. Chulong bitu lut chok ta thitan jibon. Pom mat chelong lo nang nak lo. Eko ang pure ma. Ne timi na lang chinglu. Lang lang chinglu he. Wasaru atum ason chinglu pri pri ajat he. Ai ko an kangsam le. Nang methang ta lo. Nang ta ni thom ne do pune pine. Ting ne delo ta. Ni je ta bret ma. Ni ga da pi thulo te chinglu phit phit titi lo. Nang nangthekdun longlo. Oh, lasi ni ke nangthekdun longledet khangjang lo ke. To, to, lahai lang lo. Nang bank dam daprang ra la tangka thapdam tha. Koi dam sele ni sele ji no. Sele nang lo, nungmi pha o van ra chutu na, chok bo. Som phe to dam pon tin. Oh, la suri thom lo. Dam pin ni se. Sarpi, chokche chala. Lapu puchet, hapu puchet nai mati. So dun bok ri. Chongvir dolo. La nani pen kona se kechetar philo. Ne kaprek arloso ke-en tangsi chevang haidet ma pehe. Ta Sarpi, ne ta la-an ke hingno ret abang kali bo nang ta. Nang arje mesen ning nangdok si ta nangvan lo bo. Hingno ne sita lo, nangsi kachongvir philo. Nang kiri dun hin hin lo. Thang kedong dong nangne pon chek ma pulo. Bai Sarpi, non ning kreng apor ke nang ta chinilo bo. Se arkli abang dopik ho adon adon. Dundelo puta kroikre nang hang pon bor-idet titi. Bang ke nang ri nang sanpring sanpringji ke. Thangbak kurusar anbak mana. Kurusar kalidet ta lo, edon erap si kedopik bo ante. Adon tin le vurdam ta. Nang ke la se arkli oklok le chodun noi. Chainong achiri dun nangnelo. La pangbo lap moi mo barla apor ke nang ri pen lahai bai nong ke. Ai ho ne ridam ai pu mati, ne chinilo konatsi kedo ma ke. Nang ke la dialogue chotlo. Kiri damji abang kalilo. Halonghong an aphan ta henru ta rodam nanglang. Henru ke ne nang rodun thekthedet pu ke ne ke. Nang ke pu chainong ridam moi pu ke ante. Nang ke nang klemdun nangnelo jata. Hudak birthday do tho chodun noi. Oh, hoi ta hoi. Pamo pen ta ining dorik. Komat hem pu miyong te. Cho pulote nahok ta kele dunji aphansi churi rok. Kola theng le punoi. Ne longhong an pidam na. Eson ma eson nang toi bor-idetji la yo. Konatsi kedamlo to dak pen, lang nangsokpi polok polakji bon pu, non ansi vangpin. Vang dam pram bolo ti, ma business alam hin hin chethanlo, le archalo yo. Kopi a business alam lo ma? Hotel nangpu nangpulo ho, ok an nangtong dolap jalo. Eh, lason pu he, hor ta dovekpo bo. Dojoi don diti ho sarpi ho, tong dolaplo. Eh, piklo la, hor kejun longverji aphanlo bo. Ho la customer atum nangpapu nangpulo bo, hala om kangsi abangke nangpenanlo bo pu. Laso aphan kalilo ti ho nang ta, tangka aphanlo, tangka dolo pulote, nangphan ta sera lek, sera jangsai nangpilongpo mati ho. Sera lek ke aphi alamlo, adap sa kejun aphan ningkon, kata biscuit biscuit ningkon avisi. Halaso ho ke avedet pulo, non nangkepangreng arong hong he. La jordam le nang anke nangthup nang la-an bak ho. La longhong lok le nangmek chibilor noi nangke. Bilor kalilo ho. Itum chun-e mati chothat peta, lasi chojordam de na. Non le kejor krai pura, phalang ho. Non le jordetpo asonte, ason ason itum nanglongpo. Pen aphek angthen ke itum cholongpo mati. Lahai nangpin khatap reri, hala longhong ta terlemdet ong jo ho, aroi nangkimpi pametha. Ai, nang ta ason son lo ho. Ason son kalilo, damphit noi. Oh, thang thang, klempo. Ne jirpo chehang lang de. Oi, Bidi, nang bang no ma ko ho? Nang bang ave ma ho? Ave, lake. Nangtum ke la birthday ok kechodunji aphan charne charne di lo bo. Kali ti. Ne long sai klem long pacharap lonji pu. Kopilo pinkhat ho? Koson la quarter? Lake, lake. Adap aphrang ta la hor kejun dam kecheng di po bo. Quarter final pu pu pen kosi nang ta nangni thidun hak le. Football quarter final lang nangji pu ho. Lasi nangkehang lo. Hem kevang lang nim longlok ma me akri nangbatji de. Anset pute mo nangnim de noi. Oh, choklo mo chelang te na. Ta, ta, ta. Dak ko de. Koson long bonglong, pini mohor chelang nang bo. Ai, ko ne bang chelang ver ne lo. Kechelang non si mohor ta lang non lap lo. Pini ta malomso pathu sinang pulote ko. To, to, chelang to, te. Bo, kamarli, kepathu lo lo bo. Lo kecheng thu lo. To, pathu rap pen na. Jo apor si padam lo. Eh, lason ta limit ko. Lao, lao, oh, lao nang senjak pu biwi mati ho. Ne si kepathu bo. Bom bang nang ma. Ih, la no na plang pe la pu vano. Angko pu vano. Eko som biding biding naro eko de. Pipe de ante plang pe ret bonte. Eko pathu nang ne lo bo. Amri amri ko na hang dun zuma pathu la ko bi. Pu gele lo pathu rap pen na. Do, do, do. Tangka chiwal nante. Tangka ke dolo matha no po pathu lo pathu nang. Pachu jat kat juja he. Kat kilo tiko jo jo. Phokep lo board anam lo de. Ante la ne hin pen lo. De de. Ai, kamarli ne pathu thelo. Tangka avelo. Lake, sumne pathe tap tu yo ki kali po bo. Pathe lilo tiko, tangka si avelo. Tangka do he. Di ke tangka. Lai papu pia helo. Tangka ke do ko nang pathe tap cholo. Kepathu ma pathu thema ko ne kebak bo. Tap dah, adono. Ta, cheng pinan ti. Lake, nang sai cherapdun ke lahenlo ma? Va, kethek he, nang long hongroi kekim ke lahenlo ma? Ah, vangpo mati ho, malomso ho. Pini ke apor ta avelo ko, penap klem pinang buko. Lake, lake. January damo klem klete. Ha, penap riam po. Dan nang ta lo thurnoi ho. Eso vangpo ho. Non malomso pen hevang ave ma de, chelang oi. Damle damo he, nang damde kosi ne nangli rok po. Nangli phiphi ma de, chelang noi. Na oi dama. Ba, komarli nang ta Ronghong ahem kimet esi vang nai mati ko. Ba, lake Ronghong lo bo, lake aroi lo bo. Kene kecherapdun lo mati. Choklo bo anke. Choklo bo. Leno komarli. Pasar marda bre rip lo ke. En nang kolo de ko, mo nang son long ne de na pulo neta. Ne en erek mang tumi nephan pangtheklo no. Nangtum son chebong tot aja ke ne en eti ko. Chebong rapri, patang de lo bonte. De chebong rapri pute. Aphrang pen cheni ko pen chebong re neng ke. Oh, lahai nang chini de lo. Mo eno te chini bo nang ta. Hek komarli chitan sai ma ho, to pathule pathule ho. Ta, ta. Oh. Hai. Nalong ke. Hem kedampo pulote, auto ta longle rek lo. Dak Kro rong sar bo. Dak het bo. Auto dang ne lo neng thon bo. Chok ti. Oi ko. Alang. Ako pilo? Kopilo alam kali. Nangpen lo ma ke. Nang rong sor lo. Neli ke dak Timung rong sor jo. Nangthon chole. Oi, nang pi apot nangthon nangpo ke? Neke nangdunde pulo la sengthondun bor-i aret ke yo. O jaho. Nangthondunji pu nangpupe de. Kopilo ko, kopilo ko? Chobai re ko, pu nangthan lap lo. Kim lo bo. Thong tiko, ne ko tui puseng nangthondun cho. Chobai re nang lo tiko. Oi ko nang ne piso an theklong ma? Theklongle ko. Neta ne piso si chirilo, to tam lo ave hem. Ai ko ke katong kajune pine chiridun matik lo. Oi tiko, da, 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 ridun apen ho. Tovar serang oti oi ho. Var poti oi nang ta. Tho nangtum la le pathurong ke. Nang Kosonlo, nangtum aphan pathuri pu nangtum kroipo he. Kepathulo nangtum ta. Kopi chonghoi mati nang ta he ho. Neta nang koson mo cheplang, lasonsi neta cheplangpo non ke. Son kali ho, chelon le ho da, hem da, hem. Ante nangtum chelonpiklo he. Lam ningje ri, toi bar no. Da, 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 da. Dambom mo, nangpiso atum ta nahok ta kat kelo. Bang aipo. Pachelon le te ho lason ke ho. Da ho da. Ante pini pen lason cheplangpelo pusi metang tha. Nang ta lo se metang noi. Tangte thik to ke netum dak menu thur thelo pini ke. Jo, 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 jo. Choklo bong ke. Da, damnang da. Choklo. Da, o dam. Da, dam sayang nang ho. Thur aipo. Komatlo nangli ke? Eh, neli he nangkorpilo tepo hai. Nangkorpilo ik. Nangkorpilo? Nang ta lo, si metang noi, tangte tik tum tum tum. One. Nang ta lo. Nangtum pathuri pu pat nangtum kroipo he, echak chita pat. Action. War ko di oi nang ta. Ai, ka. Tongong boko. Neli he nangkorpilo tepo hai. Nang lo tepo. Pila ini an kimi tang le. Sera lek kya phi ye lang lo cholo la klangkle ma. Klangkle ke. Oh, la customer atum nangpapu nangpulo. Customer atum.